soydum onu. Ha koy. Al paralaştır oğlum. Paralaştır bana. Şeyden al. Bismillah. Давай. Az fırnamız kan jutan basın yok. Да. Тухун да еле, тухун içkende de olur. Ne? Попробуй. Tesa oğlum. Olsa bir kuru veriş gerek. Как там? Вкус какой? Короче, ежиккен. Дамын қандай десем. Баяғы құм бар ғой, құмды içесің ғой, ошондой дамы. Анда мен жей алып атканмын. Неге? Даже мен Нормально? Зум. Давай, бас.